Umbutho wongamele ibhola ekhatywayo kweli iSAFA wamkele ngokusesikweni amaqela onyuselelwe kwiligi yamanina iJVW neMaIndies. Ngecawa iJVW zithweswe isitshaba seentshatsheli zeSasol National Play-off Champions emva kokubetha aMaIndies ngamabini eqandeni kumdlalo wamagqibela kankqoyi kwibala lase eRhawutini. Konyuselwa kwalamaqela kuthetha ukuba aza kuba 14 amaqela aza kukhuphisana kunyaka wesibini wokusekwa kweligi yamanina. So there were some great goals. iJVW neMaIndies besiphakathi kwamaqela ebekulindeleke ukuba angene kwileague. Mininzi iminyaka idlala kwiSasol League yaye yapheke ophula abadlali abamele isizwe kumanqanaba ngamanqanaba. La maqela ke aza kungquzulana namaqela akhe adlala nawo kwiSasol Provincial League. Kodwa kuza kufuneka bakhawuleze baziqhelanise nalomhlaba baza kugqusha kuwo. Omabini lamaqela aneqhinga libophileyo lokuzilungiselela le season yokuqala kule league. It's about how you're going to plan from here on for your team. Would it be, entering in a boys' league to compete in there? Your pre-season has to be really good and get them ready well before time to go and compete at the highest level again. iSAFA iza kwenza konke okusemandleni ukuphucula le league yamanina. We are putting plans in place to also beef up the capacity of managing this league. And as I said, we want to make sure that everyone is interested in this league. We want people to sit back and look at this league. Le league ke ayikabi namxhasi kodwa kulonyaka uzayo iSAFA iza kuba nothethathethwano nabo banganomdla ukutyala imali kuyo.